Helo, siwmai, Rhys yma. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Heddi ni'n mynd i fod yn creu llun am y Bugeiliaid, gyda'r geiriau Bugeiliaid yn Gwarchod eu Praidd. Ni'n mynd i gael rhyw 3 bugail a cwpl o ddefed, a ambell i beth bach arall falle. Gan bod mwy o eiriau yn yr un hyn, mae eisiau bod ychydig bach yn fwy gofalus wrth i ni drefnu ble mae popeth yn mynd. Felly ni'n mynd i ddechrau gyda'i pennau nhw. Mae'r pennau yn mynd i fynd ar y top. Felly mae gyda ni 1 bugail yn y canol, a wedyn ni'n mynd i gael 2 bugail arall bob yn ochr. Does dim rhaid iddyn nhw fod yn union yr un taldra, ond be ni yn mynd i drio wneud yw cael top corff pob un o'n nhw tu ar un lefel nes mlaen fel bod y gair Bugeiliaid yn mynd ar draws top i cyrff nhw. Top y pen. Wedyn ni'n mynd i ddechrau gyda rhoi rhyw fath o rwymen i bob un ohonyn nhw fel yna. And o lawr. Felly'r person yn y canol wedyn yn dod yn fwy o lawr y ddau ochr. A wedyn gallai'r person yma gael mwy yn dod lawr yma. Gallech chi gael ychydig yn dod ffordd yna hefyd sech chi moyn. Weddol hapus gyda hwnna. Nesaf, ni'n mynd i roi gwddwgau. So, ni'n mynd i roi rhyw hanner cylch bach llai fyna. Wedyn hwn yw'r rhan pwysig nesaf. Ni'n mynd i ddechrau gyda'r person yn y canol. Ni'n mynd i ddod lawr tua hanner ffordd yna. A dwi'n mynd i roi breichiau mewn yn barod ffordd yna. Sim llythrennau mynd i fynd yn y breichiau yna. Felly, does dim eisiau nhw i fod yn drwchus iawn o gwbl, jyst bod rhywun yn gwybod bod nhw'n na. Mae hwnna'n ddigon. Wedyn, mi'n gwneud yr un peth i'r 2 bugail arall, ond yn amlwg, gan bod nhw'n sefyll tu ôl, mae'r rhain yn diflannu tu ôl corff y bugail ar y blaen. Mae dal angen y breichiau ar eu cyfer nhw, ond fel chi'n gallu gweld, chi ddim rili mynd i allu gweld ble mae breichiau nhw'n mynd. Felly beth dwi'n mynd i wneud yw, mae un braich yn mynd i ddod lawr fel yna, mae un braich yn dod lawr ffordd yna. Y braich ar y tu fas wedyn, wel gyda'r un yma, gallai ddod lawr ffordd yna, a gyda'r un hyn, geithio lawr ffordd yna. Nawr yr cyfle gorau i decluso unrhyw ran yn y cefn sydd ddim yn daclus, felly mae hwnna'n stico mas, so jyst mynd i decluso hwnna, yr un peth yr ochr arall. A wedyn, ni'n mynd i fod yn rhoi rhyw fath o fand neu gwregus bach yn mynd ar draws canol neu boliau y Bugeiliaid. Mae hwnna nawr yn rhoi pob un nhw ar tu ar un lefel. Felly mae hwnna'n golygu byddwn ni'n gallu cael y gair Bugeiliaid yn mynd mewn llinell weddol o syth ar draws y canol sydd yn berffaith ar beth i ni angen. Nawr yr amser gorau hefyd ar gyfer rhoi dŵdlo i mewn ar gyfer y bugail canol. Felly yn y gyd sy'n eisiau gwneud yw 2 fel la, a wedyn ni'n gallu parhau gyda'i wisgu yn dod am lawr. Ffordd na. Dyn ni ddim yn gallu gweld ble mae'r 2 fraich na'n mynd. Maen nhw'n cuddio tu ôl, so ni'n gwybod bod hwnna'n iawn. Gallwn ni hefyd rhoi llaw bach mewn i'r person yna yn barod. Ond wedyn ar gyfer y person o'r ochr hyn, be ni'n mynd i wneud yw rhoi hanner cylch bach ffordd na mewn. Ac os be gallwn ni gael yw ffon fach yn cael ei ddal gyda'r bugail hyn. Dwi'n gwybod bod e'n torri ar draws ychydig o'i wisgau, ond mae dal llawer iawn o'i wisgau mynd i fod ar ôl. Ond ar gyfer y ffon, be ni moyn, yw ffon bugail, felly mae eisiau cwpl o linellau bach crwm yn dod rownd, ffordd na. Os yw'r ffon yn achos wedi plygu chydig bach, peidiwch poeni gormod. Dyw e ddim yn ddiwedd y byd. A fel wedes i, neu fel fi'n dweud bob tro, os ych chi'n gwneud hwn mewn pensil, gallwch chi rwbo ambell i beth bach mas. Os yw e ddim gweud yn iawn, lot haws na beth yw i fi wneud.
Iawn da, so mae gyda ni ffon, mae gyda ni Bugeiliaid. Mae gyda ni waelod i'r un yma, felly gallwn ni fynd o draws i waelod E. Da'r person yma, mae'n cuddio chydig bach, so ni ddychmygu bod e'n dod mas o'r ochr arall. A mynd o draws. Sylwch to, mae'n gorffen ar yr un lefel. Felly ni'n mynd i fynd o draws ffordd hyn. A mae gwisg y bugail ola'n dod ar draws hefyd. Felly nawr mae gyda ni mwy lai 2 linell. Mae gyda ni llull top barod ar gyfer y gair Bugeiliaid. Wedyn bydd y gwaelod yn cael ei dorri lan mewn i 2 linell arall. Byddwn ni yn gwarchod ar draws yr hanner canol yna, a wedyn ei Praidd hanner gwaelod. Felly cyn bod ni'n neud yna, newn ni roi cwpl bach o fanylion mewn. Felly gallwn ni roi chydig o drad mewn. Fel yna. Gallwn ni roi ychydig bach o glwm. Dyn ni ddim eisiau rhain i ddod lawr gormod, neu maen nhw'n mynd i dorri ar draws y geiriau. Ond jyst bod dyn ni rhyw fath o glwm bach fyna i wneud ei edrych ychydig bach yn dyclysach. A wedyn, gallwn ni ddechrau nawr ar gyfer creu yn geiriau ni. Ni'n mynd i fod yn rhoi fath o batrial ar y cefn gyda rhyw fath o gefndir a ambell i ddafad, ond newn ni adael hynny tan diwedd yn credu. Felly, Bugeiliaid, ni'n mynd i roi by i gwpan gy yn yr un cyntaf. Felly, lawr, draw, a wedyn lan. So mae'n 1, 2, 3 bocs fan hyn. So, i wneud y by, a gyda ni'n sgwar mewn fanna. I gwpan. Wedyn yn dod lawr mewn fanna. A wedyn mae gyda ni'n gy. Yn y bocs ola. Big. Eili, nesa. Eili, felly. E. Un cil i dot. Un cil arall ar gyfer dechrau'r O ac ar draws. A mae lle dyn ni roi dot arall fyna. So dylw 4 siap dych chi yn y corff top canol. So, E gynta. I dot. Ola yn iawn fel ma fe. I dot ola. Gallwn ni wneud e fel prif lythyren os ni moyn. Neu os well ydych chi'n wneud I dot lythyren fach fel yr un hyn. Mae croeso chi'n wneud na hefyd. A wedyn A I dot dy yn yr un ola. Felly A, os dim eisiau i'r I dot fod yn drwchus, a mae lle dyn ni'r dy. So mae'r I dot jyst yn gallu cael ei wneud yn syth ffordd yna. A, felly lan a lawr. Batriol y bocs o'r top. A wedyn dy, draw a lan. Os well ydych chi'n ei prif lythyren fyna, gan bod y siap yn naturiol mynd o gwmpas, mae croeso chi'n ei prif lythyren os well ydych chi. Felly, dyn ni yn gair cyntaf ni, Bugeiliaid, a mae fe'n darllen yn dda, achos dyw breichiau canol, y breichiau y bugail canol na ddim yn rhy drwchus, felly dyn nhw ddim yn edrych fel unrhyw lythrennau eraill, a gan bod gyda ni rhain i gyd mewn llinell syth, eitha gwastad lefel, mae gyda ni y gair Bugeiliaid yn darllen yn didi. Nesaf, ni'n mynd i gael yn Gwarchod. Felly, fel wedys i, ni'n mynd i dorri hwn yn hanner tren. Felly gallwn ni fynd ar draws, ar draws, ar draws. Mae'r top yn mynd i fod ychydig yn fwy lletchwith. Dim ond achos bod gyda chi darnau'r gwregysau yma yn gwasgu lawr, ond meddyliwch yn ofalus ble mae'ch bocsys chi'n mynd. Felly, yr un cyntaf, dim ond yn yw e. Felly, gallwch chi dorri hwnna mwy na lai yn ei hanner. Os oes rhywbeth yn y ffordd, peidiwch poeni gormod, mae gallu mynd ffordd na, dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth os yw e yn mynd trwy rhywbeth yn dod mas o'r ochr arall, a wedyn ni'n mynd ar draws. Felly wedyn yn, jyst ar y gwaelod, mae yn haws. Os am y bynnag reswm, bod llythyren yn rhy lletchwith i wneud, os chi'n ei wneud mewn pensil, jyst dim byd yn bod yn cael gwared o'r ein, os oes well da chi beidio cael nhw,
mae hwnna'n iawn, ond dwi'n hapus bod yr yn edrych fel yn gyda fi. Gwarchod nesaf, felly mae gwar yn mynd yr ochr yma, wedyn mae chod yn mynd ar y dde. Felly mae eisiau 4 bocs fel hyn yn ei tren. So, dwi'n mynd i dorri fe yn ei hanner. Dwi'n mynd i fynd fyna, a dwi'n mynd i fynd fyna. Felly mae'r 2 bocs ar yr ochrau eitha da. Mae rai yn y canol gyda ychydig bach o dorri ar draws, ond dwi ddim gobeithio mynd i wneud lot o wahaniaeth. So, G yn y bocs cynta. W fan hyn, so 1, 2 a triongl ar y gwaelod. A, felly lan a bocs. A wedyn dwi'n mynd i prif lythyren, felly triongl, hanner cylch yn gwnebu'r dde, a wedyn triongl bach ola fyna, gwar, a wedyn mae chod gyda ni. Chod, so mae eisiau 4 bocs arall, so gallwn ni dorri hwn yn hanner hefyd, a wneud yr un peth, ochr o 2. Os yw'ch gregus neu'ch belt chi ddim yn union yr un lle, dwi ddim yn gwneud lot fawr o wahaniaeth. C gynta, o'r so C, H, so lan o'r gwaelod, lawr o'r top, a wedyn O, a wedyn D, a gwarchod. Felly mae gyda ni bugeiliaid yn gwarchod, mae eisiau ei praidd nesaf. Mae ei am ni fod yn ei lluosog, gan bod ni'n siarad yn fwy nag 1. Felly, dwi'n mynd i fynd lan fyna. Falle bod yn i chi yn mynd i fod yn lle gwahanol, yn dibynnu ble mae'r coes y ffon gyda chi. Ond dyle bod digon o le ydych chi'n gwneud 2 bocs, so E, a wedyn i gwpan yn dod lawr fyna gyda fi wedyn. Gallen ni sy'n ni moyn dod o hwnna lawr, yn bellach rhoi E ochr yma a i gwpan yr ochr hyn. Sy'n ni moyn, gallen ni fod yn rhoi llinell bach fan hyn, a just lliwio nhw mewn blanc, ond dwi'n mynd i gadw fe fel rhan o'r lythyren yna. Mae hwnna dal yn edrych fel i gwpan i mi. Praidd nesaf, felly mae P yr A yr ochr yma. Felly, ni'n mynd i dorri fe tu a hanner i gael y P, mewn hyn, A fyna. A wedyn byddwn ni 3 bocs yn yr un ochr yma wedyn, so byddwn ni 1, 2, 3. So byddwn ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 bocs i'r diwedd. Felly P yw'r un cynta. Dyna ni P. Prif lythyren. So triongl, hanner cylch, triongl. A, bocs ar y gwaelod, bocs yn y canol sydd ddim yn cyffwrdd o'r ochrau. Wedyn, mewn i'r bugail ola, ni'n mynd i gael I dot. Lan i chi os chi'n dewis prif lythyren neu lythyren bach. Dwi'n mynd i ddefnyddio prif lythyren. A wedyn felly 2 triongl. A wedyn mae eisiau bocs bach ar yr ochr chwith sydd ddim yn mynd mewn i'r goes. Praidd. Felly mae gyda ni bugeiliaid yn gwarchod ei praidd. Cam ola nawr, a mae hwn dim ond i wneud pethau edrych ychydig bach yn eisach. Bydden nhw wedi gwisgo rhyw fath o sandalau siŵr o fod, felly dwi'n mynd i roi manylion bach sandalau ar y traed. Os dim rhaid i chi wneud hyn, gallwch chi adael fel man os oes well ydych chi. Jyst meddwl bod edrych ychydig bach yn eisach. Wedyn, ni'n mynd i roi'n petriol ni mewn, fel cefndir. Felly tro hyn, dywyswch chi ble mae'ch petriol chi'n dechrau a gorffen. Dwi'n mynd i gael un sy'n mynd trwy y ffon, a wedyn rhywbeth ar draws. Fan hyn, a wedyn gallwn ni fynd lawr ffona. Dwi'n mynd i stopo fyna, dwi ddim yn mynd i orffen e bant to, achos dwi'n mynd i roi rhyw ddafad o'ch yna fi'n credu. Felly, i wneud dafad, clystiau. Pen, a wedyn mae hwnna'n golygu gallai wneud y siap
chwmwl hyn wedyn i orffen y bant, a lle hyn i roi 2 goes o la. A digwydd bod, sa'n meddwl bod fi'n gallu gweld lot o'n gornel i wedyn, fi jyst yn dychmygu bod y linell na mynd ar draws. Felly mae 'da fi ddafad. Os dwi eisiau rhoi oen bach hefyd, sy'n byd y stopo chi i roi'n llai drws nesaf. Fel yna. Does dim rhaid bod nhw'n rhan o'r bocs. Fel bod y cefndir yma ddim i gyd yn union yr un lliw yr un peth, dwi'n mynd i roi falle rhyw fath o fryniau neu rhywbeth yn y cefn, a falle gallwn ni roi falle lleiad yn yr awyr gan bod nhw mas fyna ym mhob tywydd a dros nos yn gwylio eu Praidd. Felly, dwi'n weddol hapus gyda hwnna. Mae gyda ni Bugeiliaid yn gwarchod eu Praidd, a wedyn, na gyd sy'n eisiau gwneud nawr yw lliwio. A dyna ni, wedi lliwio ni ni. Dwi wedi trio mynd am 3 lliw gwahanol, heb gymlethu pethau gormod ar gyfer y Bugeiliaid, jyst yn bod y 3 yn sefyll mas. Bydde fe falle'n gamgymeriad mynd am 1 lliw sy'n falle'n llifo trwy popeth, neu byddwch chi ddim yn gallu gweld ble mae corff un bugail yn dechrau, a ble mae'r un arall yn gorffen. A wedyn mynd am liwiau hollol wahanol wedyn ar gyfer y cefndir, felly dwi'n mynd i fynd am porffor ar gyfer y nos, a wedyn dros bach o wyrdd yn y cefndir. Dwi'n mynd i adael y defed fel maen nhw. Dim ond 1 lliw gwyrddlas yda fi, 1 lliw brown a 1 lliw oren. Dwi jyst wedi gwasgu chydig bach yn fwy caled ar ambell i lythyren yr llall, jyst i gael yr tywyll a'r golau, jyst i wneud bach o amrywiaeth. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau, a dyna y Bugeiliaid.